And manje akufanelanga badle leya nto leya because of bazi thina, bayasazi thina and they know them because of, angithi babacovere nge-blindness, which is the flesh, so they don't remember themselves, the true selves, ukuthi bangabobani. So now the minute they were covered ngale flesh, they then forgot ukuthi bangabobani. Hence even today the only sin is not remembering who you are. The sin is not ukuthi wena ungcolile, is not remembering who you are. Really are. What will make you suffer? Because of that, if you do not remember who you really are, then you'll miss the target of being here because of masikhuluma nge-eternity, wena usuke uyayincamula i-eternity. Masikhuluma nge-eternity, asikhulumi ngento ozayi-experimenta, i-flesh le mayiwa iye emangcwabeni. Manje. I-eternity iyenzakale before ungena kumama, beyilokhu ikhona, yayenzakala noma uphuma kumama, namanje Namanje isesekhona, isasekhona. Na even after. Ayina siqalo, ayina siphetho. That's why uNkulunkulu athi, "I am." Yes. Ayina siqalo, ayina siphetho eternity. Eternity, you experiment it now here, you resurrect here on earth, and if you don't resurrect here on earth, then when you die you shall be placed in the middle place whereby you shall experiment the actual pain your life owena ozenzele yona usesela emhlabeni. My creator lento azange yakhona ukuyipha umoya wokuthi iphile, azange wayipha umoya lento la, yahlala yaba lifeless. This body. This body. So mayihlala iba lifeless, this body, that's when the pittiness ku Ephesians 2:4 sithi thina sibe ama objects of wrath because of you were just an object, you never had breath inside of you. So then you were just an object, something that is just lying there without life. So then ku Ephesians 2:4 uNkulunkulu then comes and sit on this thing, wayifakela umoya ukuziphile. The true God. Yes. Okay. Ukuziphile, yena akafomi ngokwenyama. Ngokwenyama, angithi he's a spirit. Yes. He can't give birth to the To flesh. the flesh. He can't. Go John 3:6, it tell you that the spirit gives birth to spirit and the flesh gives birth to flesh. That is why this flesh is always fighting. Exactly, baba. Ayizwani because of the flesh. Kuma-gnostic text it will tell you ukuthi each and every part ye-flesh yomuntu, indlebe yadalwa idimoni layo, kanjalo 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 kanjalo. It will tell you ukuthi each and every part, it was created by its own demon. So what is happening is, masikhuluma nge-law, it's the things that are written when those things were created, kuyenzwa leyo nyama. So now when the spirit came and masikhuluma ngo-Adam, asikhulumi, masikhuluma ngo-Adam, asikhulumi nga that particular person abathi u-Adam igama lakhe. U-Adam is not his name. U-Adam is Adamas. It's that which has been made from the ground. Adamas. Yes, it's something that has been made from the ground. That is the meaning of Adam. It's not just a name. No, it's not just a name. Into eyenziwe from the The ground. Ground. Isho ukuthi Adam. As much as wena nami singabo Adam. Singabo Adam kahle kahle. Adamas. Enyameni singabo Adam. You understand, baba? So now kube uloyo uNkulunkulu owenza leyo nto. Because of kuma First Corinthians izakutshela ku 50 kuya phansi ukuthi ithi the physical came first and the spirit came after. The physical came Came first, first and the spirit came after. Yes, it's evidence naku Genesis 1:2 ithi umoya okaNkuluNkulu weza emhlabeni, wathola umhlaba ukhona. Yathola amanzi akhona. Unganandawo Azange yokuhlala. yawudala, ingenandawo yokuhlala, azange yawudala. Kanti Genesis 1 ma ithi na ithi God created the universe and the earth. Not this God, not our God. Yes. Okay. Not the Holy Spirit. No, Sibheke kanjalo. So what happened, makalele lo muntu lapha, makahlalwa yilo moya oyingcwele ohlala ngaphakathi kwakhe, uvuka. Yaba this demiurge, this demiurge esimbiza ukuthi thina uSathane. Yaba. Utesta ubona lo muntu, uyammangalela lo muntu ukuthi uvukile, uyaphila, angazi because of yena unguNkulunkulu, it's a blind god. Yena simbiza ukuthi Samael in Hebrew. Samael is blind god. Usathana. Samael, yes. So that is why akwazi ukuthi abumbe this blind state esimuntu esikuyi-flesh, because of he is the blind god. So he didn't understand ukuthi lo muntu uvuka kanjani lo, but lo muntu lo uvuke ngani? Nge-pettiness yakaNkulunkulu, yaka the Holy Spirit, which is the true God. So now makavuka, he then they then said ukuthi, "Hey man, lo muntu lo," they didn't understand that being. That is according to Gnostic text. So they didn't understand that being. So that being ithe mabayibheka bathi, "No, let us test this man ukuthi uphethe amandla ngakanani." Ithe mababona bamtest ukuthi sibheke lo muntu uphethe amandla ngakanani, bathi, "Hayi, makaname all these animals, aname yonke into, ayenzeni." Kulawo Adam anima yonke into ekhona emhlabeni, ayenza yonke, ayinika impilo yonke into ekhona. Observe ipower Or ipower yakhe. Ya this Adamus human being. Ithe mayibayi observe, it's at that time bekungakabi i-human being, but ngizwile phela uma ungena ukukhuluma into, there's something that comes and try to rectify that. Kimi engitshe, once you say human, God never created human, he created man. I-human, it came makubunjwa leya nto ivala lo moya ekuyi-spirit, ivala lo moya. That's what that was, a humiliation process of man when he was covered by that. So that's why nangamhlanje it was a mistaken creation on its own. That is why nangamhlanje nathi self we do admit to that. Singabantu, ithi mangenza mistake ngithi, "No, I'm only a human." I'm saying I'm a mistaken creation, I'm prone to mistakes. That's what I'm saying. You understand? So it was a mistaken creation. Say admit nathi, we confess to that singabantu. So now makwenzeka leyo nto leyo, ithe mababona lawo mandla lawo, they then said lo muntu lo fanele alalwe, alaliswe. Samlalisa lo muntu, sifuna la mandla ngawo awaphethe ngaphakathi, because of they were blind, they didn't understand that power ukuthi itholakala kanjani. Ulaliswa nini? Makuzoyenza uEva? Yes. Ila alaliswa khona. Yes, after ubheka ulaliswa uAdam, ulaliswa after batested the power yokuthi ukwazi ukwenza into ezithize. This is not good. Khanalaliswa ukuthi sibakwazi uku-accessa that power from kuye. Angithi bathi is not good ukuthi abe yi-one. Yeah, no. That was just an excuse yokuthi it's not good ukuthi abe one. No, you don't, you are all, wena uyinto yonke. You don't need anything else ukuthi ikukhiphe iboredom mawugqwele ngamandla kaNkulunkulu. Awudingi into ezokukhipha iboredom. Awuyidingi. But it was not good. Hayi. So God created Hayi, it was just a text u-Eva. yokuthi ba create, bakwazi ukuthi bavale lento eyenzakele leyokuthi uEva azabe khona. Azabe khona. Because of the male and female, it was never created by the Holy Spirit, baba. Ku Matthew 19:4 iyasho ukuthi ithe mabathi kubo, thina umfazi makayenza nje or umuntu makayenza nje, siyamgcibhiza, simshaye ngamatshe. Wathi no, ku Matthew 19:4 othi in the beginning bekungekho kanje. Athi their creator made them male and female, meaning that the word, which is Jesus who represents the word distances itself from the creation of male and female. And iyaya naku ku Book of Enoch. If you can check the Book of Enoch, go chapter 15, it will tell you in detail ukuthi mina I've never given you any wives. Azange nginike abafazi mina. You understand? But ke seningashada. But there sekuyi a sense of morality. It is not spiritually right, but it is morally right. Yes, I bathini, I nullify the spirit. Iyayinceda in a way to still exist, so than ukuthi niyijolele nje. Ah, ingakho uJesu bathi ithe mababuza abababuza ngumfazi wewashada namadoda amaningi, wathi lo mfazi uma kafa, makangase amadoda wakhe afe wonke, uzobe ashadiswe nobani makavuka? UJesu athi ku resurrection. I resurrection, baba, akusinto ezoyenzakala emathuneni kuvuka abantu, ayikho leyo nto leyo. I resurrection sikhuluma ngento efanele yenzeke manje uphila njengami nawe, sifanele simvuse a resurrect. Isebenza lapho i resurrection. So uthi uzobe angashadanga akekho ozobe ashade naye kulawo madoda, because of at resurrection you then become like angels in heaven, meaning that you are a spirit being. So there's no physical substance ezoyenza ukuthi ulaste after one another. One another. You understand? So there's no gender there. Kahle kahle. There's no gender. So in the spirit, the male and female, it's not right in the spirit, but it's right morally ukuthi siphile. Hey, but- Ingakho uPaul athi the minute ushada, wazi ukuthi ne-attention yakho manje iya-divided. Iya divided. And manje uma uya kubo Mark 2 10:27, ethi love your God with all your soul, your heart and your understanding. Yiphi i-chance yokuthanda ngapha? Ayisekho ba, ayisekho, ayisekho. Siyayishadela kahle kahle nje, siyashada It's nje. Morally right. It's morally right. It's Not morally ukuthi right. Not spiritually right. Ukuthi not ukuthi there's favor oyitholayo No, from uNkulunkulu no. ukuthi uyashada. It's morally right. It's morally right. Hence bathi ngukubonisa ukuthi ne-offspring ye-marriage on its own, the spirit does not recognize it as offspring yayo mawuya ku Even the offspring must accept. Yes, that is- Iyona, hayi ukuthi ubani bani on behalf of it accept. No, that's why isho kuJohn 1:13, isho ithi it's not the children of the natural, the children that are born of husband and wife that are God's children. It's not. The children of God are being born by the Spirit and water. And water. Water, which represents the word. As you follow the word as it speaks, it keeps watering you ukuthi ukwazi ukuba a true nourishment unto life. Hey, yeah, ne. Hayi, hayi. So Hayi, hayi. Ihamba njalo. This one, asiye lapha, silokhu siya lapha, silokhu siya lapha ku-Adam, silokhu siya lapha, silokhu siya khona. Yo, hayi. Silokhu siya lapha. So when they saw the power, then babe sebabona ukuthi man, la ngaphathi kwalo muntu kukhona into enzima kakhulu, because of uSathane ithi makabumba lento wathi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami, mina nginguNkulunkulu onesikhwele. Phela the minute you say akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami, there's no confidence in you. The minute you start saying I am the jealous God, there's no confidence in you. It's not God. It's not him. It wasn't him who said, "I am the jealous God." It wasn't the Holy Spirit. The Holy Spirit has it all, Baba. It can't be jealous of anyone. Eh, kuyabowulela, asiyaziwe. Hayi, akasebenzi ngama five senses, Baba. Akasebenzi ngejealous, ngehatred. Akasebenzi ngelove and hatred. He's all love, and love is something intangible, something that you cannot touch. Yes, it's something madoda. That must come from within. So when does the real God, where kahle kahle Njengoba does the real God finds expression? Yes. The real God finds expression through you. EBhayibhelini. Yeah, sizoya ngayo eBhayibhelini. If maybe I'm on another dimension, I can also hear uNkulunkulu eBhayibhelini. Kakhulu. Ne? Yes. On top of all these, I can still hear. God is there, but is hidden in Is the hidden scriptures. in the scriptures. Hey madoda. Ungaphakathi, ukhona phakathi kwe-scripture, fully so from Genesis ukuya ku-Revelation. But angeke umtholo usamfunda from the surface, baba. Hence ngishilo ukuthi the minute you read those 66 weeks on the surface, when you create on the sixth day, you know what you are promoting. You are promoting the evil one when Asiye ngo-Adam. So now so now when that female figure was made, then Eve came to be from that. Nayo Eve was lifeless, kwahlala umoya wamvusa uAdam angakavuki. Then Eve is the one who commanded that Adam must come back to life. So hence Eve is not a name as well that is attached to a particular person. Eve means a life giver, ever in Ever. Afrikaans. It's a life giver. As much as na today abomama kuyibo abapha I-life. impilo, abakhipha impilo, because of they are the life givers. You understand? So now after that incident, makwenzeka lapho. Kuyiwe baba, kuyiwe kuleyo garden, but baba abaplace in the Garden of Eden. Then bathi nasi isihlahla, the tree of knowledge of good and evil, ukuthi kungadliwa kuso. Akusu moya engcwele bongafuna abantu bangadli lapha kulesihlahla lesi. Umoya engcwele wangena phakathi kwalento bathi kwakuyinyoka, wangena ngaphakathi ukuze abantu ukuthi bakwazi ukudla, because of uAdam noEve, they didn't know that inside of them there is that God inside of them. They didn't know that. So it was the right thing ukuthi the serpent told abo uEva ukuthi ukuthi badle. Eat. Yes. It's the right thing. Yes, it was the right thing to do. And it's the wrong thing ukuthi you must not eat the tree of evil, of good and bad, of knowing the good, knowledge of good and bad. Hey, madoda. If you look at it, bathi inyoka yathi if ningakudla lokhu, nadla lento, uthi bathi uNkulunkulu, yeah, the demiurge, the Satan himself, bathi uNkulunkulu yena walomhlaba, bathi uNkulunkulu wathi, "Hey, lo muntu lo njengoba adle lento le," uthi lo muntu lo bathi mawuzodla lento lo, wena uzofana noNkulunkulu, wena wazi ubuhle nobubi, uzofana noNkulunkulu, so akufanelanga ubudle ukudle lento leyo. So why then if uNkulunkulu afuna sifane naye, athi ku-Ephesians 5:1, athi, "Imitate me, fana nami." But at the same time, Imitate me. do not eat a tree that will make you ukuthi ufane ufane nami. Nami. Uyayibona ukuthi injani? So ayizicontradict bahle. Abantu bazothi iBhayibheli iyazicontradict. Ayizicontradict, is because of abakwazi ukuhlukanisa okuyena weqiniso nokuyena ongekho weqiniso. That's the only thing eyenzakalayo ukuze abantu bafikele entweni ukuthi iBhayibheli iyazicontradict. It's just to yazi, problem ngibona ngathi yini, u-A babhanda still uses God, u-B naye uthi still uyakhuluma but still uses the reference ukuthi is God. That's the thing. Uyayibona? Yeah. So now these gods ithe mabathi bakhuluma, bathi lo muntu, labantu laba man bane power, and manje akufanelanga badle le nto leya because of bazi thina, bayasazi thina, and they know them because of angithi babakhambe babacovere ngeblindness, which is the flesh, so they don't remember themselves, the true selves, ukuthi bangabobani. So now the minute they were covered ngale flesh, they then forgot ukuthi bangabobani. Hence even today the only sin is not remembering who you are. The sin is not ukuthi wena ungcolile, is not remembering who you you are. Really are. What will make you suffer. Because of that, if you do not remember who you really are, then you'll miss the target of being here, because of masikhuluma nge-eternity, wena usuke uyayincamula i-eternity. Masikhuluma nge-eternity, asikhulumi ngento ozayi-experimenta, i-flesh le mayiwa iye emangcwabeni. Manje. I-eternity iyenzakale before ungena kumama, beyilokhu ikhona, yayenzakala noma uphuma kumama, namanje Namanje isesekhona, isasekhona. Na even after. Ayina siqalo, ayina siphetho. That's why uNkulunkulu athi, "I am." Yes. Ayina siqalo, ayina siphetho eternity. Eternity, you experiment it now here, you resurrect here on earth, and if you don't resurrect here on earth, then when you die you shall be placed in the middle place whereby you shall experiment the actual pain your life owena ozenzele yona usesela emhlabeni, and you shall experiment the actual release or emancipation ye life le wena ozenzele emhlabeni. But that does not stop you ukuthi the spirit, ultimately it will go back to the Father. Hayi. Ultimately it Ay, will go ay, back ay, to ay, the ay, Father. ay, It's only the middle ground ozohlala kuyo, bayibiza ukuthi yini, emkhathini or Emkhathini, yini or whatsoever the thing. realm. Bayasibiza kanjalo. Yeah, but the realm. Yeah, it's only that it will be trapped because of izenzo wena ozakhele zona Ozakhele zona, oseselana. usaselana. It will only be trapped and suffer. The suffering, it's more than what you experiment Ikhona mara now. suffering. But it ultimately ifanele ibuye la, ibuyele la beyikhona at the dimension of stillness, at the dimension of peace. Hayi. Ifanele. So now ithe makwenzeka lokho, ithe inyoka ithe mayibadlisa, bathi yaba bavuleka amehlo. Ukuvuleka kwabo amehlo baba. Phela bathi the knowledge of the Holy One is understanding. Ku-Proverbs 3:5, the knowledge of the Holy One is understanding. Ukuvuleka, understanding, ukuvuleka kwamehlo, uku-understand, ukuvuleka, ukwazi lo oyingcwele okuphi ungaphakathi kwakho, ukuvuleka amehlo. Ukuvuleka. So ithe mawavuleka amehlo, yaba lo nkulunkulu uyabuza ukuthi nikuphi na, but the omnipresent God will never ask you ukuthi kukuphi. The Holy Spirit is, angithi, ingaphakathi kwakho. It's a very consciousness ehleli ngaphakathi kwakho. Angithi, Inawe. The infinite intelligence ehleli ngaphakathi kwakho inawe ngazo zonke iy'nsuku, ngeke kubuze ukuthi ukuphi na. So umuphi lo God lo bekabuza ukuthi ukuphi na? Uyayibona, baba? So now because of at that time after they ate, that's when they realized ukuthi all along the person that we've been worshiping, the God that we've been worshiping, Lo bekaloku akhuluma nabo. Akhuluma nathi, singaboni into e-wrong ngaye, akusiyena lo nkulunkulu ekufanele simkhonze. Yilento eyenzakala la till to date, into eyenzakala lapha ukuthi abantu bakhonza lo nkulunkulu ongaphandle, uNkulunkulu wadala lenyama, uNkulunkulu bathi uNkulunkulu, baze bayehlisa uNkulunkulu, bambamba abantu, ba create ama mental images wabo, bathi umoya engcwele, uNkulunkulu weza wazosichange waba umuntu la, bathatha uNkulunkulu emuntwini, enyameni, bathi yiyo, uye ke lo uNkulunkulu. Bakhohlwa ukuthi uJesu washo wathi i-kingdom of heaven is within you, Luke 17:21, ingaphakathi kwakho. Bathi Colossians 1:27 ithi uChrist in you, the hope of glory. Iye kuyo 1 Corinthians 6:16 ithi umoya oyingcwele uhleli ngaphakathi kwakho. What more do you want, baba, ukuthi uzubone amandla kaNkulunkulu if it's all said like that? Ngidinga umfundisi ozoma la. Ngifuna umfundisi ukuthi azongilenda, azongifundela ama scriptures. Angithinte. Mina baba, ngisho naphakathi kwaba Ngiphumele. ngisho ngaphakathi kwabalaleli, Ngibone. akekho umfundisi ozaza la athi mina ngamfundisa na. Akuthephe lawo. Akekho umfundisi ozozala athi ngamfundisa ubaba uBhanda lezi zinto azikhulumayo. Akekho umfundisi ozozala akutshela ukuthi ngamfundisa ubaba uBhanda lento azikhulumayo. Umoya engcwele uyakwazi ukukuthisha, uyakwazi ukukubonisa izinto wona self. Into ukuthi umoya engcwele uzoza anifundise izinto nalezi eziseza, akusiyamanga leyo nto, baba. Iqiniso leyo. Akusiyamanga lento leyo. Yo. Akusiwona amanga lawo. So manje thina abantu, ngoba sifuna izinto ezibambekayo, ingakho thina siba ngaleyo ndlela. So now ithe makwenzeke njalo, yonke into eshiwo hile nyoka le ebathi iyinto embi iyenzakele. Naba abo Adam, they then regained their consciousness back, bakwazi ukubona ukuthi lento beloku siyithandaza bekungasiyibo abonkulunkulu beqiniso. Ingakho ku Galatians 4:8 ethi formerly nina by nature benithandaza labo who were not true gods. Iyenzeke lapho leyo nto lecale lapho, yayithathwa leyo nto leyo, bayispread, yathatha abokhokho, yathathwa wonke umuntu, sayibona kuyinto eright sisonke. Kodwa uJesu uye wahlala, uJesu, the historical Jesus, makanikezana ngomessage, uye wahlala wathi akusiyona indlela leyo, indlela okuyiyona yile ithi ithempeli kaNkuluNkulu, wena muntu ophila uyithempeli kaNkuluNkulu. Guard yourself ukuze ukwazi ukubona nanoma kuwukuthi kukhona okubi okuzoyenzeka phezukwakho. Yo, hayi ya ne. So inzima kakhulu lento because of into efana nale, baba, masiloko si unpack, siloko siqhubeka naso, unpack, siqhubeka nayo. Ku-unpackeka mina nje, nami ngiya-unpack. We can take years. So the only thing that is needed, baba, ukuze abantu bakaNkuluNkulu bakwazi ukuxhumana naye, bakwazi ukumbona uNkulunkulu okuyena, kufanele nje kube nama seminars, hayi church. Hayi church. Hayi church. Seminar. Eseminar ezothatha maybe 5 days, then umuntu ahambe naye okhulula abanye. Ayokhulula Yiyo abanye. Masikhuluma ngokuthi ngale lapha ku Genesis 1 athi nizalane, asikhulumi ngokuzalana lokhu kunto, sikhuluma nge-spiritual rebirth. Nge-spiritual rebirth. Maybe we need to have iseminar, maybe. No, Maybe, definitely. Maybe. Definitely. I'm thinking Ngoba about it. Indaba lezi ezila akusizo lokho sikukhulumayo. I think it's only 10 5% It's the tip of of what the is there. iceberg, yeah. You understand? So now hence ngisho ngithi Once we can do those seminars, abantu baqale bakhululeke, and kuleyo seminar, baba, akuna 10%, akuna offering ozoza uthi wena Uthi uyayikhipha. Eh. Umuntu yena ozoyithawuba, ngoba ngiyabazi bazoza, baba. Angikhulumi phela, thina asi operate ngento yokuthi maybe kuzawenza. Maybe iyamanifest. Bazoza abanayo incwebo, bayibhadale leyo rent, bayibhadale leyo nto, sikwazi ukuthi siwabamba amasemina. Bazoza baziyenze. Angithi maybe bazoza, ngithi bazoza baziyenze, bayibhadale Ngathi lezo yeze zinto lezo. Semina, Bayibhadale. Bayibhadalele, iyenzeke And hayi le ukuthi nto. Ngizothi mina ngizobiza ochomi bami because of ngithi ngifuna ukumanipulate, babone ngathi umoya ongcwele. Kuyoza abangangazi, Abangakwazi abaqala at all. nokungibona. Njengamanje nje ubonwa abangakwazi. Yes, you understand? Bayeze bazoyichasa leyo nto leyo, iyenzeke and siyichasa ibe yinhle and kube yinto ezospreada, ispreade globally. Because of abantu, wena baba, ubheke umfundisi makazothi uthi uma ufuna imali, athi, "Hayi, thandaza, guqa, guqa mntanami," mara yena kaguqa athandaza, uyifuna la kuwo. Yena uquote script. Yeah, uquote script. Iscripture lesi isibhalo ubani? Wabona into Lesi esikhuluma straight ngokuthi nikelani No. ngendlela le understanding yokuthi kuyiswa imali esontweni. Into ye-scripture lezi zokunikela, baba, izinto yokuthi kwabona abo Paul bese kubhalwa because of bekufanele ngaleso sikhathi kuchaswe into ethize. Kwakungathiwa infinity. Ah, kwakungathiwa i-continuation. Yes, i-continuity yalento. Ah, abekungasi i-continuation, into bekufanele ichase ngaleso sikhathi, njengoba manje sikhuluma ngesemina. Ngesemina, Abanye bazoza emva kwethu bese bayiphendula ngobutsotsi lesemina. Ukuthi no, Bebathi into eyenziwayo. Into efanele iyenziwe. Hayi, akusinto efanele, akufanele ekuyi-force ukuthi ungayiyenza le. You understand? So just to build into, wena baba, angeke ngithi ngumfundisi, ngiloku ngibhizi ngishaya abantu benkosi abayihluphekelayo, ngiloku ngibhizi, ngiloku ngiyabashaya, ngithi, "Khiphani le mali, khiphani le mali," then ngibafeede ifear yokuthi nina nizoya esihogweni Ngoba or uma nikhiphe. Ungayikhiphi lento le, angeke wena ukuze uyikhona ukuyithola imali. So it's all about money mentality, ukuthi uma ungayikhiphi ngeke uyithola. Ayisebenzi kanjani. Ayisebenzi kanje. I don't tithe mina, I don't offer, angiyenza ama-offering. I-offering, mangila estradini kukhona umuntu ongibonayo ukuthi lo muntu abantu uyaswela, ngiyithathe ngimnikeze. I-offering leyo. Ayikho endlula leyo. Ayikho edlula leyo. Ayikho endlula leyo. Kodwa le ezothi i-offering ibhekana nomuntu oyi-one, ulokunika lo muntu oyi-one, nangu ulokuhamba ngani, wenzani, asinandaba nokuthi wenzani okwakhe. Ngekwakhe. Kodwa lokho, baba, kubulala i-faith kubantu. Exactly, because umuntu ukhipha le 10, there's no way ukuthi umuntu angakhipha i-10% anga expect anything. No. There's no way. No. Ah, there's no way leyo ukuthi ha wena yenza nje. Hayi, abadlala ngathi, there's no Especially way. Ngale gospel ababaphe yona. Ngihola 100,000, ngikhiphe 10,000 and then uthi anginga expect anything. Hayi, ngale gospel abakuphe yona uzo expect. Ngale gospel abakunika yona. Yes, yokuthi kumele ngihole kakhulu ke from that time. Uzo expect. Yes, angithi bathi uma utshala uvuna kakhulu. Bayenzela ukuthi ukhiphe kakhulu and wena uzosalula ukuphethwe yi-stress la endlini. Ubheke how reverse that psychology is. When Jesus came from fast ku-Matthew 4, uSathane wamthembisa ingcebo, wamthembisa all the kingdoms of heaven if ungangigucela. If ungangigucela. Is an external person, not inside Jesus at that time. Ukuguca, it's that deep. Izwe, yes, it's an external deity, not in within him. UJesu uthi, "Ngigucela." You know how powerful ukugucela lo nkulunkulu omgucela, uthathe yonke into, ukustripa yonke into. Ukustripa yonke into, baba. Ingakho izothi the minute wena, the way upowerful ngakhona, the minute ngizothi unga, yabona njengoba ngikhuluma, baba, angifuni mina ama appraisal ukuthi, "Hey, lo muntu lo upowerful, lo muntu." Ah, no, we are all powerful. We are all powerful. We are all powerful. The minute you start saying lo muntu lo powerful, lo muntu lo blessed, wena self, you are then doubting yourself. Then urelease that thing, uyinikeza lo Uyinikeza muntu. Lo Lo muntu muntu uzohlala loyo. Yena angaphezulu kwakho. Ingakho bazothi, "Hey, mara kulela sonto basitshontshela amalakhi." Hayi, uphana ngayo. Uphana ngayo. Uphana ngayo le nhlanhla. Khona leyo vele emasontweni amaningi kunaleyo, kugcwele lento leyo ukuthi, "Hey, angiyiki lela sonto leli." Makangakuthinta nje, Hayi wena, uyohlupheka. Umphile wena. Angeke yena ayi-access wena ungamphanga, ngeke ayi-access wena ungamphanga, uwo mphayo ukuthi afile kuyo. So ingakho ithe uSathane athi, "Ngakunikeza yonke into, the riches of the world, ngakunikeza zona zonke if ungangigucela." Now we're not, this is not the same person as the serpent now, lo Sathane lo. No, the serpent was in Satan. The serpent is something It was the different Holy from Spirit because trying to kushiwo njalo phela, kuthiwa that serpent is the same serpent there. Ah, akusiyo le. Asiyiyo ne? Labantu baphila the tree of knowledge of good and evil, basadla kuyo namanje. Leya cross beyine good and evil kuyo. Lesiphambano ekukholelwa kuso manje abasiworshipayo, basadla kuyo leya tree of knowledge of good and evil because of kusakholelwa kuyo. UJesu washo nje on the fourth word wathi, "Father, Father, why have you forsaken me?" So the minute the Father was in there, the evil was there. So there was good where he said in the first word, "Forgive them, for they don't know what they." There was good and there was evil because of the Father was no more there. It was just the dirtiness that was there. So they still eat from that cross. Le abayicondemnayo, they still eat from it. Isonto lize lenziwe libe nelogo yecross. They still eat from it. Into ye-snake, baba, even from the ancient times, the snake was something sacred. The snake was something very Angeke sacred. uyicime kancane. Yes. The snake was something very sacred even in the ancient age. That is why uMose ithe nanoma babulawa inyoka ziza ngomlilo basedesertini. Umoya oyingcwele wathi, uNkulunkulu bathi, uNkulunkulu wathi, "Phakamisa igodo lebronze ulifake inyoka ukuze baphile." UJesu naye urefera kuyo, athi leya nyoka yaphakamisa uMoses, kwakuphakamiswa mina. So now, how do you then, that snake, it was Satan. Hayi no, hayi, ya singayicedi zonke, babanda. Hayi, yasiye nayo kancane. Kancane, baba, kancane. Because of sisaqala sisaya nakuyo iGenesis, asikacedi nakuGenesis 1. Asikacedi. Because of kwawona kuGenesis 1 kule male and female eyayicreatewa ngale, kube ne misunderstanding ngoba bekuyi male, bekungasi male. The female lapha beyimele umoya oyingcwele ohlele ngaphakathi kwe male, which is the man. So now hence isho naku Romans 8 it, "The Spirit testifies with our spirit," meaning the spirit man, there's a spirit which is the Holy Spirit within. So now lento leyo bebayihlukanisa ngokwengcondo yenyama ukuze abantu bakwazi ukuyi-understanda, only to find that kulahlekiswa abantu ngakuleyo creation. But we'll go step by step on it. Straight. I know when you come back, We'll go strictly step by step. Strictly step one. Yeah, step two. Yeah, hi. No, hi, we're out of here. Siyabonga kakhulu balaleli. Yeah, we're done. Yo.